ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯕꯒꯤ SOP ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯟꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯖꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯕꯒꯤ SOP ꯑꯃ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯐ ꯍꯦꯜꯊ ꯑꯦꯟड ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯋꯦꯜꯐꯦꯌꯔꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ SOP ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ COVID-19 ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯤꯡꯗ ꯀꯟꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯖꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯁꯤꯡ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯁꯦꯟꯇꯔꯁꯤꯡꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ Ministry of Health and Family Welfare na thokiba SOP adugi matungina containment zone da laiba candidate singi oina tonganba matam amada exam singadabani exam thaba lakpa singsu asymptomatic oiba khak exam center da changhangani amade exam thaba lakliba singnasu mask glove amadi sanitizer sing loina rakadabani hairi aduga atopa pawamana positive oiba ahum amasu laikhidre travel history laitaba mioi chamaga sukna ani positive oire Saliba pung kunmari asida COVID-19 positive oiba mioi ahum laikanaba ngamdana laikhidre hairi makhoi singa si Jenims Rims amadi Sije hospital da laikhidabani laikhidaba singa si Thawal Imphal East amadi Bishnupur district tagini laikhidaba singa si Tharaga state asida COVID-19 asian khiba mi gi masing kunchani thoi chukre Health Department gi Additional Director so oriba department asigi wangangloi Dr. Khoiram Sajikumar mangang na thadrok paserola mana hai travel history laitaba mioi chama ka sungna ani positive oire masigi manung da mioi kuntaret amadi Central Armed Police Force tagini nauna positive oirak sing asi Tharaga state asida COVID-19 ya punba confirm case lising taruk ka chatruk sungna mapal sukre hairi Saliba pung kunmari asida mioi chama ka humputaret laiset asidagi phaduna discharge tawkhre hojik phawda laiset asidagi phakiba mi gi masing lising mari ga chatret humdra mari sukre hojik active case ta lising amaga chenipan sungna ahum leiri aduga atopa pawamana Indo Naga peace talk Nagaland khakta da loisinbiu Manipur gi saktam kaihalaklabadi chapchana thengnagani UCM Athauba Athaubi Taranipal gi yatafam oiriba Kekrupata UCM na sinduna langban gi haitha leitha tamkhre haitha leitha badu da UCM gi president Sunin Karam na haiki yelhungai dagi khunda minari ba kanglu basel gi marakta India lengak na tokhai tahana basin bagi thabak lepa leitana sathari NSN IM amadi center na wari sanaduna waroishin purakpada miyamna yetkadaba leite amasung maduda karisu akaiba leite Karigumba Indonaga pistok aduna Manipur gi saktam da kaihilakpa tarabadi UCM na Manipur miyam loinana chapchana thengnana ba sem sare Framework agreement asi September tha sida loisinba yana leire haiduna Prime Minister office tagi khangalakre Agreement asi loisinba da miyam na yette loisinbiu adubo agreement asi Nagaland khakta da loisinbiu haijabani Kumja 2019 gi September gi tang kunmanga da Home Minister ga Manipur gi Chief Minister yauna unaduna aya da lawbu matamda Manipur miyam gi wakhalon hana lawgani haikhiba adu chapchana lepiu aduga loinana wari sanaba du September tha da loisingani haiba tarbadi karamba matamda stakeholders sing tanagani haibagi matamsu leptre maduna makhoi final oiraba matamda Manipur gi stakeholders sing lai gi soidana ba unaba khangnadi yaroi wari sanaba du da party ama oina aikhoi su yausilaga aikhoi punna Manipur gi saktam kaidana ba honaminasi Indonaga peace talk asi September tha da loisingani hairabanina miyamna su mikup na humsingna leiminarasi aduga atopa pawmna MUC gi Vice Chancellor lawbugi matangda aranba tawba miyoi mathakta kanba miyeng changlagani desham Manipur University of Culture MUC gi Vice Chancellor lawnabagi matangda aranba tawba miyoi mathakta desham akanba miyeng changlagani hairi Democratic Student Alliance of Manipur desham gi cherola mana hai hiramasi matangda aranba madi university asigi RR Sudana Misang Sangha Tauraga Hapkraba Deputy Registrar na University amagi Sanakanglon Pumba Thugairaga Regular Registrar Amadona Thabak Tauraga Laibagi Aranba Kaya Yauna Tongan Manipur University of Culture gi Authority na Satharakpa Soiba Aranba Singi Matangda Deshamna Mamangda Phongdokiba Laikhrabani Deshamna MUC ga Mari Lainana Thadokiba Serol Adugi Paukumoina MUC gi Authority na Pirakiba Mamai Makok Samnadaba Reasonable Oidaba Paukum Adu Deshamna Nokningba Phawi Khangdaba singnadi pirakliba paukhumadu asumba malabasu akhangba singnadi soidana nongingani hairi serolasina hai MUC hek linkhalakpadagi hauna desamna university asida university ama oibagi leifam thokpa machak sing lehanna bangasi phawba taksindana lagli desamna university asina taseng ba aikhoigi nat amadi culture bu malemda saktangna ba sobo mafam ma kangani haina su thajaba thamkibani Hojik Satharak Liba Thabak Lawbagi Aranba Sing amadi UGC gi makhada leiba University amagi tongan ba leifam thokpa post singi oina eligibility criteria sudaba singna tongan ba post sing puduna leiriba aranba kaya sing asi sengdokna ba kan wafam desamna MUC gi authority singda thamkhibani
अदुबु ngakkamduna aranba kayasing asi sumthongdabagi tanja lawdrabadi desamna aranba tawriba miyoisinggi mathakta hena kanba miyeng changlagani University asi hek lingbadagi ngasi phawda University asi da thabak hapsinkhriba posting asi niyom kaina matam gi authority sing aduna panghap hapsinkhibagi paw amadi wakat kya desamda leiri loinana kayam niyom chumna natraga chumdana hapkhibagi haibadu verify tawnaba high level committee ama semduna thigat pinana ba Manipur gi chief minister amadi arts and culture minister gi pungning singsiladuna khongthang asina university asigi mayolda tin changsilakliba sing asi phadokpa ngamgani loinana university asi kannabagi asoba khongthang ama oigani hairi aduga atoppa pawmana Narendra Modi gi Twitter account hack tawkhre laibak asigi prime minister Narendra Modi na masana sijinaba website ki Twitter account ngarang ayuk angan bada hack tawkhre hairi pawsina hai hack tawkhraba account adu dagi PM relief fund da miyamna cryptocurrency gi khuthang da mateng panglaknaba hairaki amade account asi John Wick ICKindia@tutanota.com haina hack tawre haina su tweet tawraki hack tawkhraba account asi mioi million 2.5 romna follow tawri Twitter gi maikai dagi account asi bo hack tawbusing kan thijili haina phongdoragli Amaromda ngarang PM gi hack tawriba hacker kangbu asi malem gi oina khwaidigi sathiba hacker kangbu ni hairi makhoina malem gi masak naiba mioi kya gi account su matam kharagi mamangdagi leptane hack tawduna lakli hairi masigi manungda Bill Gates na singbagi su yaudi aduga atoppa paw amana mara leiba mioi sing chairak pigadabani amuko thasigi amada mayang imphal lo kokta leiba nupi macha ama bumioi kharana putholaga hanjin izat manghalaba matung nupi adubu phu chaiduna yamna otlaba matung da mihat thina hatok pirambabu amokokna pendaba phongdokpaga loinana mihat asida chenariba mioi sing leingakna athubada miyeng changbiduna mara leiba rapist sing phaduna logi oiba chapchaba action lokhatuna chairak pigadabani haina amokokki serol amana taksilagi All Manipur Muslim Organization Coordinating Committee amukokki serol amana hai Masida Police Department amadi lengak na tumina leithoklabadi JC na piriba matam asida rapist sing asibu phadaba tarabadi chapchaba democratic oiba khongjang kya sangsinaba sem chaduna leire JC na sangsilakpa khongjang kya da amukokna sagutkani arobada Paobilai news reader gi video bi yengbiribu khudingmakpu thagachari